rootbound sila, pre. Patay tayo dyan, lugi tayo. Hindi, wait lang. Doon lang ulit kayo. Pero dito lang tayo. Wait, Doon lang, wait. dyan lang kayo. Dyan ka lang kayo. Wait. Dito tayo. Sabi mo tanggalin yung rootbound. Hindi. Ano? Tanggalin na. Composition. Oo, tanggalin yung rootbound. Tignan na yan, wala akong bawas dyan. Hindi, hayaan mo. Yun talaga, pre. Ganun talaga, pre. Lamangan lang ng composition yan eh. Patayin ko yan. Patayin ko to. Patayin natin, bilis. Kaya yung rootbound, kailangan nyo babaril yun. Ano oy, carding stuck lang Gina? Kita. Wait lang. Easy lang, my friend. Easy lang. Alis ka dito. Bukit ko to, tanginang yan. Alis ka dyan. Yung distance, ha? Okay, go. Game. Kalate kagad buhay niya. HOJ yung collar nila. Sige. Huwag kayo ano lang, bro, spread lang. Spread lang. Spread pa. Sige. Spread pa. Board na kayo, mag-board. Okay, spread pa. Ready? 3, 2. Ready On 3, 2, 1. Only. Brawl nyo na to. Nice. Ready Ito, brawl nyo. Huwag kayo dikit-dikit sa likod. HOJ yan. Ready? Look lang huwag masyadong deep. Spread pa. GG daw. GG daw. May namatay ba sa atin? Wala. Magaling. Heal. Wait lang, ayusin ko. Balik tayo dito, sa mana. Balik tayo dito para sa mana. Wait, mali pa yung skill ko. Kulit din to si Bal. Banner na yan. Yan. Dalawa na pala sila. Ready, game. Spread pa. Spread. Spread lang Slightly brawl lang. Spread. Ready Ready lang 3, 2, 1. Only. Yan, delete. Putang ina mo. Okay. Akala mo lang wala, pero meron. Heal the path. Meron. Spread then brawl. Kill this. Nice. Ilang duty Ready. Okay. Putang ina, hindi ako sanay. GG daw. Hindi ako sanay sa Hindi ako sanay dito sa Q ko. 2-0 na. Hindi ako sanay sa Q ko, bakit? Wala nang 1, 2, 3 dun na. 3, 2, 1. 3, 1, go. 3, 1, go. Hindi, 3. Dinadaan ko dahil kinakapa ko yung count. 3, 2, 1, 2, 3. Oh, wow. 3, 2, 1, takbo. Anong pinagagawa mo?
Oh, dikit-dikit kayo masyado ha. Dikit-dikit kayo masyado. Okay, slightly brawl lang. Slightly brawl lang. Okay, ready ha. Ready ha. 3, 2, 1. On me. On me, on me, on me, on me. Nice. Nice, nice, Ang nice. sarap Brawl. nyo. Then brawl, then brawl, then brawl. Brawl, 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 brawl. Brawl, Brawl. brawl, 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 brawl. Brawl nyo to, brawl nyo yan. Oh, wag kayo masyadong ano. Oh, spread na. May skill na yan. May skill na yan. Spread, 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 spread. Spread, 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 spread. Spread, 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 spread. Ito. Asian boy. Asian boy, patayin nyo, patayin Ready, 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 ready. No. Ready. On 3, 2, 1, on me. Okay na nyo. Patay. Patay na Asian boy. GG na. Back. Basta FF natin Asian boy para Pass GG ka engage agad. ba to? Pass engage daw to, pre. Try natin sa pass engage. Gagawin na natin Asian boy kagad para GG. Okay, double po. Double. Double pod. Ay, nangangapa talaga. Mag-miss ka na lang. Para matutunan mo. Ayan ha, game na daw sila ha. Okay, stuck lang ako, stuck. Oh, huwag kayo masyadong huwag kayo masyadong Ay, look look lang. On 3, 2, 1, on me. On me guys, on me. Gago na, silent. Nice. Oh, Asian boy. Yan. yes. Roll. Hilon Judy. Sige, brawl lang. Silent ang buhay. Brawl. Sige lang, brawl lang. Ready, on 3, 2, 1. On me, guys. On me. GG na yan. GG na. Back na. Apa piskat ang ina mo? Gago na silent ako, puwisit. Bago ka naman, 100. Yung heavy maze. Para mabigla, magulat. Yan. Pero bagay Bagay. Anong bagay? Asian boy ka agad Okay, ready. No. Hindi gumagalaw. Pak. Healer kayo? Okay. Back na kayo. Para makapwesto tayo, delikado yan. I'm good. Game. Tara, back na, Jubot. Non-ref. Wait lang. Wait lang. G. Okay, game. Okay, game, guys, game. Young Brit, stock lang, ready Okay, slightly brawl lang sa number sa inyo. Off, defensive. Ready, on 3, 2, 1, on me. Nice. Ang sarap. Oo. Back. GG na yan. Gago, lumalamang pa isa lumalamang. GG na yan. Tara. Sabi na di ba? Nagulat sila. Naghihintay ng bato Di ba naman?
Nag-aano lang eh, nag-aano lang tayo eh, nag-uusap kami, naka-maze Pwede ako nyo eh. na loot. Hindi nga nalut eh. Tangin ng bis na wala ng bangkay. Hindi na Game. rin sayang. Tangin ng young breed na to, loko-loko talaga. Game, spread. Spread guys, spread. Young breed, stack lang. Kiss and double kick lang sa nambobrol sa backlane. Kiss and double, yan na ah. Oh, defensive, young breed, defensive, counter engage on 3. Ay, putang ina mo. Ito na. Okay na ina, tanga, mali. Okay lang yan, okay lang yan. Okay, brawl. Sige, brawl. GG na daw, GG na daw. Ah, GG na daw, GG. Bak. Sakto yan, mali. Tayo na GG yan daw. naman, nasanay naman sa Earth Throne. Okay na ilang buhay yan. Nag-in na lang ako eh. Agti agad. Bobo. Kill niya muna si Youngbreed, pre. Dalawa healer nila, no? Oo, dalawa. Hindi pangit. sila makasustain. Hindi, ang totoo lang, pre. Wala naman dulot yung Kingmaker niya eh. Hindi, tsaka yung heal nila, walang kwenta yan pagka nakaan na yung downsong. O, diba? Ito yung dalawa oh. O, nag-crash na. Sabi na. Oh, gusto yung mag... Oh, ready. Ready na. Hindi na. Sige, slightly brawl lang, pre. Slightly brawl lang, no. Defensive. Okay. Counter engage. On 3, 2, 1. Only, big lamp. Ang sarap eh. Putang inang wall na yan. Oh, brawl. Ayun sa Asian! Patayin yung bulit! GG na. Patayin nyo! Yan! GG na. GG na! Parang Asian ang patayin ng GG. Uy, nakapag-bod kayo? Hindi. Puta na, buti na lang. Nag-start bod ako nga pala kanina. Uy, wag nyo ano yun. Bot, pre. Uy, gagi si ano. Pang-asar din. Wag kayo mag-trash talk. Huwag kayo man trash talk. Loko-loko kayo. Ready? Okay, looking. Spread lang. Huwag kayo magpapaulit. Kiss and W's lang dyan sa mga nambabol sa inyo, guys. Sige, kiss and W's lang. Ayan, ha. Defensive, ha. Defensive. Ready? Counter engage on 3, 2, 1. On me. Big lamp. Taon! Tangin na. Wala na. Tapos na. Hindi na. Pre. Wag na. Buhayin nyo na yan, guys. Sayang point. Tara. Ako pa uli ni ni Asian Matinik to. Ang sarap. Gago tong banner na to. Titang nyo. Gago ng aasar mo to. Kashan. Walang trash token, pre. Kashan. No. What? Dalawa daw DC. Gago. Oh, bawas daw dalawa. Tara, dito tayo. G daw. Tara. Ano daw? Bawas dalawa? Oh, tara. Tara, mag tayo mano. Hindi, Donsong huwag gumawala. Uwot, alis ka muna, Uwot. Uwot, wag ka muna sumali. Try lang. Okay, nod ako. Sige. Okay, ready. Choose and W yun sa front. Tinaano ko si Asian. FF ko yan. O, yan ha. Nice, pet. Ready, counter engage tayo ha. On 3, 2, 1. On me, guys. On me lang. Nice. O, then brawl. Slice to brawl lang. Okay, may duty. Sige, brawl lang. O, huwag kayo masyado magpa-clamp ha. Huwag na kayo mag-clamp. Ready ha.
magka-clamp. Oh, ayan na. Ayan na, ready. Ready. ah. Ready on 3, 2, 1, on me guys, big clamp. Nice. Basag. Log! Wag na, tama na. Nasa Out loob. na, pawat na. Sarap awat. Ha? Bakit? Natutong talaga yan. FF ko yan eh. FF. Basta FF. FF ko yan, FF ko. Next time sana makabuo tayo ng 20-man party. Cream 20-man party. Yes, sir. Earthron. Para mabigla. Earthron, yan. Kaya nga. Yan. Yan. Okay, ubot. Tod ka lang ulit. Okay, slightly brawl lang ha. Slightly brawl. Okay, off. Engage sa all. Galing mo dun sa 20. Okay, ready ha. Okay, ready. On 3, 2, 1, on me. Okay, brawl. Oh, wag masyado magpa-clamp. Sige. Wag masyado mag-clamp. Okay, ready, ha? 3, 2, 1, on me. Nice. GG na daw. GG na. Buhayin nyo. Baka mabubusan ng point. Bawas pa isa. Bawas pa kami isa. 7, B7. Hindi. Ang tanggalin muna natin ay... Oh, Wait. Donsong. Wag. Dalawa, isa lang ba healer nila? End na lang. Hindi. Engage na lang natin to. Tara, lahat kayo engage on 3. On 3, 2, 1, on me. Sarap tingnan pag maklap ng ganyan, ha? Pwede naman lumaban kasi bawas lang sa atin eh. Sumuko agad eh. Sumuko agad no? Hindi kasi masyadong malakas tayo. Tempo Yung lang, pala di. yun. Ang galing ng RB, tsaka Carbine. Galing. Tingnan mo di ba? na. Ganda. Di, pare. Pasok na pasok, pre. Alam Magaling nyo yung nakaraan. Pre, alam nyo, pre, yung nakaraan na ano natin, mga clamping. Hindi mapunat, di ba? Kasi hindi pumapasok yung hindi pumapasok yung ganito. Gagawin, lumaban natin yun. Ganyan din sana, ready. Come. Look west. Sige, look west. Look west, ha. No. Stabilize. Sige lang. So, look deep west. Ready. 3, 2, 1, on me. Ito lang. Uy, galing. Look ako. Sige lang. Walk east lang. May Judy, oh. Ilang Judy, ha. Ilang Judy. Sige lang. Ready. On 3, 2, 1, on me. Ay, gago, Okay, bro. layo. Then brawl. Ito ba natin yun? Sige, brawl. Sige, pats ka, boy. Sige. Pupingin na mo.
Wala ba tayong patay? Wala. Immortal tayo eh. Sige, isa pa. Sige, brawl nyo lang, brawl nyo lang, brawl nyo lang. Okay, after that, after nun ha. Ready, on 3. Okay, on 3, 2, 1. On me. Sige, brawl. Ay, gago. Sige lang, sige lang. Then walk lang, walk lang, walk. Sige ha. Then follow dito, music. Sige. Sige, music. Dito ka dito. Punta ka dito. Heal ka ni Sir 20. Heal ka ni Sir 20. Heal ka ni Sir 20. 3, 2, Agret, 1. On me. Tunog. Fireball. Wala na. Hindi na iisa yan. Wala, hindi nila kaya. Hindi na magbaguhan yan eh. Hindi na. O, bag mo na. Bag na tayo. Bag. Sana. Walang trilyon nangyari eh. Wala, wag na. Tara, bod tayo, bod. Sige, mag-bod review tayo. Ako maraming mamalian dito eh. Wag na, huwag na panoodin.